Аиҳабыратәи абиԥара иаҵанакуа аруаа, аветеранцәа ибзиан иргәалашәоит уи амш. Октиабр 11, 1992 шықәса рзы Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум ақәҵара аднакылеит атәылахьчара аминистрреи арбџьармчқәа рштаб хадеи раԥҵаразы. Ари арыцхә ԥхьаӡоуп аруаа ирымшныҳәаны. Иахьа атәылахьчара аминистрра анапхгареи аруааи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра анцоз аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Анаҩс атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥган агәырӷьаратә еилатәара. Уи рхы аладырхәт атәыла ахада, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Рауль Ҳаџьымба, атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба. Атәылахьчара аминистрреи арбџьармчқәа рштаб хадеи раԥҵарамш аруаа ирыдныҳәало аминистр Мираб Кьышьмариа иазгәеиҭеит уи аҵак ду шамаз ԥхьаҟатәи аиааира агара аус аҿы. Для нашей страны день 11 октября — это праздник мужества, воинской доблести, преданного служения интересам Абхазии. Это символ верности воинскому долгу и стойкости народа Абхазии в борьбе за свободу и независимость нашей Родины. Атәыла ахада, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Рауль Ҳаџьымба аруаа дрыдныҳәало иҳәеит уи аиҿкааҩцәеи анапхгаҩцәеи ирылшаз акыр ишырацәоу. Иахьа иугәаламшәар алшаӡом раԥхьатәи аусқәа рҟны зхы аазырԥшыз, абри армчқәа рҿы аусқәа рышьақәыргылараҿы ҳарҭ ҳԥыза, ҳҳәынҭқарра аԥыза Владислав Арӡынба, ҳаԥхьатәи аминистр Владимир Аршба, Сулҭан Сасналиев, Иури Агрба, Дбар Сергеи, ирацәаӡоуп зыхьӡ ҳәатәу. Аха иахьа зегь раԥхьаӡа сгәы иаанагоит ихадароу, ҳара иҳамоуп усҟантәи аҭагылазаашьа, усҟантәи агәымшәара аазырԥшыз ҳауаажәлар ирыбзоураны иахьа армч. Армч ҳҳәынҭқарра зыхьчо, ҳаԥсуа милаҭ змырӡыртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥызҵо. Агәра згоит, ҳаԥхьа ишьҭоу аусқәа даараӡа ирацәоуп. Иахьа адунеи аҟны зегь ҭышәынтәалан иҟоуп ҳәа узҳәом. Убри азыҳәан иаҭахуп алышәа ҷыда, иаҭахуп аизыӡырҩра, иаҭахуп хаҭала аҳәынҭқарра аганахьала армчқәа уаҩҵас рыцныҟәара, рызнеишьа, техника маҭәарла реибыҭара, руалафахәы даҽакала иҟалартә еиԥш. Агәра згоит аҳәынҭқарра ишалшо абри аусқәа зегьы. Еиҭах ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа, абзиарақәа шәымазаап, агәамч, агәабзиара зегь рыла ишәзеиӷьасшьоит. Агәымшәара икамыжьтәуп абираҟ ҳашьцәа, ҳаиҳабацәа ишьҭырхыз. Абри абираҟ ҳаҵагылан аиааирақәа рахь иҵегьы еиҳау ҭынч ԥсҭазаараҟны ҳнеиртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамазаап. Агәырӷьаратә еилатәара далахәын Аԥсны атәылахьчара раԥхьатәи аминистр Владимир Аршба. Вот здесь вот я сижу, смотрю, сидят убелённые сединами взрослые мужчины, те, которые начинали, те, которые присутствовали при создании, формировании Министерства обороны. И вижу молодых офицеров. Мне очень приятно, что сегодня сидят здесь люди, ну, будем говорить так, в парадной форме. У нас не было ни парадной, ни повседневной, у нас была одна полевая форма, и то, если она была, это считалось хорошо. Виачеслав Ешба иҩызцәа аруаа дрыдныҳәало иазгәеиҭеит атәылахьчара аминистрра инанагӡо анапынҵа акыр шаҵанакуа аҭынчра аиқәырхаразы. Самое главное, здесь присутствуют очень красивые, молодые, уже профессиональные воины, которые получили соответствующее образование военное и гражданское в учебных заведениях Российской Федерации. Ҳара зегьы аруаа ирылҵыз ҳауп, иҳәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Мы все родом из абхазской армии по одной простой причине. 14 августа 92 года каждый из нас, кто тогда по возрасту подходил, взялся за оружие. Было очень тяжело, было очень страшно, надо вещи своими именами называть. Сейчас про войну рассказывают как про сказку. Тогда было очень страшно. Не страшно погибнуть было, было страшно за детей, за женщин, за взрослых людей, вообще за страну, за народ. Аԥсны арбџьармчқәа рышьақәгылараҿы рлагалазы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала аинрал-полковник ичын иҭан атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ, арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы Анатоли Хрулиов. Атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба аинрал-леитенант ичын иҭан. Аԥсны Ахада иусԥҟала убасгьы аиустициа аполковникцәа ҳәа ахьӡ рыхҵан Аԥсны арратә прокурор Адгәыр Агрбеи арратә прокурор ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҭарбеи. Аныҳәа аҳаҭыр азы Аԥсны атәылахьчара аминистр идҵала зҽалызкааз афицарцәа чынла ишьҭыхын, иара убасгьы аруаа иранашьан амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.